Ya. Ne alakası? YouTube'a atan. Yüzünü çekmiyorum. Boşuna şey yapma. İkinci de yemez. Isındı artık. Yok yer yine. He? Yer yine biraz. Lastik zaten bitik daha sürelim mi? Zaten alacağım dedin ya. Zaten alacağım dedim. Lastik gelirse tamam mı? Söz. Lastiği bunun üzerinde patlatacağım. Nasıl değiştireceksin sonra? Ne olacak? Keseceğiz alacağız sonra ne olacak? Tamam. Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Ben kamerayı alır gelirim. Tamam. Gaz ver acık da bir şeyi olsun bari. Estantanesi olsun bari YouTube'a atmaya. Sana söyleyeyim ya. Lastik gelsin diyorum. Lastiği yakacağız diyorum. Yaracağız Tamam. yani. Orada Yaralım. yaracağız. Yaralım abi, sıkıntı yok.